sega ni vakadredretaka kena sa vakacagau sara tiko na qaravi ni itavi ena dua tale na kena siga namaki ena siga vinaka nikua. Nodaru serekali namaki mai vei Richa Vale ena mataka nikua, Josi Buinivai Rugby Sevens Team. Tilausaka, Viti lomani, ni bula kece mai. Noqu timi ni lewe vitu e Mateci ka kilai. Vakaturaga ki na Buabuco mai na Qelewai, au serelaka tu na timi ni Josi Buinivai. Oqo saka e dua ga na timi ni lewe vitu. Wailelei na Qelewai, au tiloma na weluqu. Wailoa kei Monasavo, Rauravi e tikiqu, na itasiri kei na yasana e nice ga na bitu. Ki na kena yavusa meda na mate ga vua. Ni bula na noqu tako, na lavo ni bure ca. Vusovuso vei Lewadrala e cava tiko ra, rau vuka tu na beka vata kei na kaka. Me dokai na Kalou na yacana me laveti, ni veiqumi ira na qaqa ena kena taledi. Levei kina na basulawa ka vuna noqu reki, me vuavuai na rakavi na senibua me sevi. Ra cibi na kena qaqa buli cake wakakau. Ra ravuravu ena veirara ena nodra iwau. Rogo na Qelewai ka vuabale na marau. Hydro, vinaka saka ena koro o Rewasau. E tauyavu ga ena 2019 saka ni yabaki. Ena raiyawa, titobu, koula ka daimani. Ra vaqitori na cauravou na taledi e saravi, ka levei kece na basulawa mai vei Setani. Au diva me ra qito ena timi ni Naitasiri. Nodra maqosa na kila qai a vakota na fiti. Na Waka Sevens tau cabeta bau na Marisi, ratou champion ni rogo ni Sevens na Wadigi. Au kerea meu a cavuta saka tu na yacana, Buinivai e sucu ga ena dela ni yavu turaga. Na Josi ga meu na vocivocia saka, vukui peresitedi kei na luvedra matavinaka. Ja sai Josefa na u saka sai Unaisi. Sa veisiliva na tinadratou e bau wiliki. Sa tale vei Sailosi e Katilaka qai Calidi, i vei peresitedi Isireli na vakaroko e Divi. Tomana sara yani se meda sa na mua, i tutu vakamanidia o iko ga o naba dua. E cibi ko na Buabuco na nomuni vanua, vinaka saka talatala Sosiceni Ledua. Kena coach dau mateci tu ni dau ceba. Isa Hydro ena playmaker keu donu beka. Lorima Boletawa, o Rewasau, I surrender. Vakabibi ga vei Kini Viliame Radaveta. Vakacagau sara yani meda sa na toso. Meu cavuta na kena mataivalu tabusoro. Au cavuta mai vakamasuti ni kena veikoro. Josi Buinivai tu ga noqu bula taucoko. Ko kena kavetani meu lumuta na Hezbollah, Master Vereniki Batikalou o e totoka. Na kana qio e Wailevu me vosa na ivola, ena Waisomo na vo e davoca tu na ota. Meu liwa ki Valelevu, deu na qai cudruvi. Samisoni Bukasiga saka a Tavidi na vusi. Fereti Ravesa ki yasana me kacimuri. Mosese Lecia ko Sosiceni a Sivurusi. Vuvale vakaqase me sa na dau tarava. Sitiveni Qarua kei Lorima Boletawa. Lemeki Senijale kei Radaveta Eparama. Seremaia Labaibure kei Jovesa Matakasa. Manoa Vakatawabai sa nomunomu digi. Mo vukevuke tu ni kavetani ena timi. Eparama na Gunikawa na yacamu Mauwili, Samuela Nayate saka kei Aisea Qativi. E Rewa sau tale vei Mosese na Colaivalu, Simione Drotini, au lai nanuma na yacamu. E yavusa levu o Nasalia, ko ni kena tarabu, meu moku mate saka ena tolo ni damanu. Na kai Samaria dau loloma ni veimaroroi, vinaka na veiqaravi ena ikito oqoi. Lewa bitu, lewa vesi na bua me kena iboi, au vakamuduo saka tu yani kina ki Makoi. Lumuti na vakavinavinaka ni wananavu, Siliva Tinai Rocho, Tinai Rocho ni dau kama na ligamu. Na bose kari e Delaitoga na nomu yavu, vakabibi vei Lewa Takala, Mereoni Bainivalu. Vei Mereoni Ravudi na moli ena kena wai. e otiva tu na vinaka sara o Seliva Tinai. Jese B na Chef Levo ka lai kilai e Macaca qai Macece o tubuna Navitalai. Saula e vasu o Lutu o Wainimala nona koro. Josaia Suqesuqe Vanua rui vakarokoroko ena veiliutaki ga nei Edelina Tuinivono, Diuna na Rosi ni Vuvale na Bitu Sakavoro. Sa cori oti qo na salusalu mo daramaka, na ota, na damanu kei na vesi na takala. Na senibua me nomu itekiteki tu ki sala. Vakamoce na kena vesa, vico ni na qara. Vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua, ena kena yaua sara tale ga ni nodaru serekali namaki vakaciriloloma na kena ya na veikau mareqeti, kilai kina na veidela ni yavu tabu ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri kei na kena sausau vou ni mataka, vakabibi vei ira na kena dau ena qito rakavi, e. Sa vakanuinui vinaka, kua ni guilecava, vola na nomu serekali. Email taka mai vei au, maria@vitfm.com.fj. Veimama ni 9, Moniti kei na Vakaraubuka qai namaka toka mai kina. Iko rawa ni na qai rogoca tale tiko yani ena Facebook page.